Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Abi, malam nyoe lôn jak tanyong peurtanyaan bak Abi. Jeuet, jeuet, jeuet. Mantong keutua gab that? Alhamdulillah, mantong, Abi. Ya, jeuet. Peurtanyaan, Abi, lôn kalon timu ngon barat, ureuëng Aceh hana lé keukompakan, Abi. Ya. Deungon seubab pakon hana keukompakan lé, Abi? Oh, beuna. Di malam nyoe, trok keutua peureuti gab that Nagan Raya. Jak tanyong bak ulôn, ureuëng Aceh hana kompak lé. Peue jih keu seubab na? Ya, beutôi. Dan jaweueb, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in, ya hayyu ya qayyum. Ulôn jaweueb, hana kompak lé disebabkan ka taböh peuet boh panutan. Ka taböh nyan. Atau cit hana lé nyan, hana lé salah saboh. Nyang peutama, ka taböh gurée, atawa cit hana gurée nyang arah dan peutunyok geutanyoe keupada keubeunaran. Nyan pasti han kompak. Karena gurée geutanyoe geuajak keupada beumeusaboh, beukompak. Lagée geupeugah lam Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Geupeugah lé gurée. Nyan ban. Malahan bak kata-kata khutbah ittaqullah ikandong masalah kompak. Takot keupada Allah. Man meunyoe hana tatakot keu gurée, meunyoe hana tapatéh gurée, atawa cit hana gurée, makiban tatu'oh patéh, hana tatu'oh takot. Nyoe masalah. Nyang keudua, panutan teuh mak. Mak teuh. Mak teuh hana mungken hana geujak mita gurée keupada geutanyoe. Nyan ban. Jadi tugaih mak jak mita gurée keupada aneuk. Kemudian ayah, panutan geutanyoe ayah. Ayah kana di tanyoe, mak di kana, gurée kana, pasti teujadi kompak. Nyang meusalah jih. Karena patéh gurée suatu peukara nyang wajéb, kon sunat. Nyan ban. Wajéb. Nyang keupeuet, patéh peumimpin. Karena peumimpin geutanyoe hana geujak geutanyoe keupada beucerai-beurai, hana. Meusti kompak. Seulalu dakwah para peumimpin beukompak, beukompak. Nyoe na peuet macam nyan bak geutanyoe, pasti tanyoe kompak. Nyan ban. Apabila kompak, nyan syarat jaya, syarat mudah seukalan urusan demi teucapainya keumeunangan. Nyoe beukompak. Nyan ban. Lam ureueng Aceh wajéb beukompak. Mangat seuleusai bandum peukeurjaan nyoe masalah jih. Ulang sigoe, dalam udeb geutanyoe beuna gurée, poma, ayah, peumimpin. Nyan ban. Ayah teuh kana, poma teuh kana, jak mita gurée. Nyan, deungoe peue arah lé gurée, Nyan ban. Ha, nyan peuna peumimpin nyang uroh tanyoe. Nyan meunan unas. Jadi peuet macam nyoe dalam penghidupan geutanyoe beuna. Apabila na peuet macam, nyoe pasti kompak. Nyan ban. Ulang lagi, mak, ayah, tugaih nyan jak mita gurée keu aneuk. Soe peugah jalan ngon cara keu aneuk tanyoe. Man watée ka na gurée, tugaih geutanyoe patéh gurée. Nyan ban. Ma peumimpin, tugaih peuseulamat geutanyoe, peuseulamat hareuta geutanyoe, seulamat jiwa raga geutanyoe, peuseulamat keuluwarga geutanyoe. Ka seuleusai urusan dalam udeb. Nyan meunan Nabi Nas. Mudah-mudahan beujeuet keu beureukat. Bék lé tameudakwa dakwi nyoe ureuëng Aceh. Tanyoe na kheueh kaum penyelamat. Nyan ban, taudeb lam tanoh aulia, bék lé hana kompak. Nyoe beungéh ureuëng nyan, nyan nanggroe-nanggroe geucok pulang. Nyan kiban cara ho tajak tanyoe. Nyoe ka na nanggroe mantong. Tasyukur nikmat Allah. Pat hana muphom dak tanyong. Tagurée sebelum terlambat. Meunyoe hana gurée, pasti syaitan gurée. Syaitan hana jak ba tanyoe dalam keumuliaan, keubahgiaan. Tapi jiba tanyoe dalam keuhinaan, keupapaan, nyang meunan. Nyang meunan Nabi Nas nyang jeuet lôn jaweueb. Na laén peurtanyaan? Nyoe bi na bacut teuk peurtanyaan tadeungoe bak ureuëng Aceh bi teuntang masalah keubanyakan partai di Aceh. Nyan peue ék na peucah ureuëng Aceh bi? Oh, meunan. Le that peureuté di Aceh. Peue ék meungundang peurpeucahan u Aceh meunan, eh? Ya. Nyan hana partai nyan, keuberadaan banyak partai nyoe untuk keuadilan, bukan untuk peurpeucahan, salah. Untuk keuadilan, mangat teutampong sikalon aspirasi. Meunyoe le partai, miseue jih lam saboh partai meuteumé dewan limong boh. Teuma na peuet boh padum ka meuteumé dewan. Nyang ureuëng dewan nyan beukompak dalam mengatur sekalian urusan yang menyangkut dengan kemaslahatan ureuëng Aceh. Nyan masalah jih. Ka geujak meupaké. Jadi banyak partai nyoe untuk keuadilan, kon untuk peurpeucahan. Meunyoe kalau untuk peurpeucahan nyan salah sidik pandang. Nyoe masalah jih. Nyan ban. Na geutanyoe miseue jih partai tujoh boh. Nyan tujoh boh geutanyoe na 10-10 droe dewan. Ka peunoh. Nyan masalah jih. Bék saban lagée Eropa, tanyoe hana saban lagée Eropa. Eropa, jadi peradaban bak di udeb jauh lebih rendah daripada peradaban geutanyoe, nyang masalah jih. Nah, ban. Tanyoe tapat lé ngon gob. Hana saban. Tanyoe ureuëng Aceh nyoe ureuëng banyak pemikiran. Banyak pikiran ulôn nyoe kon untuk perpecahan, untuk jalan dan cara demi tercapainya keutuhan. Nyoe masalah. Nyang meunan Nabi Nas nyang keucil nyoe. Na lé ilom. Na lé. Ah, ya na lé nyang keu nyoe. Mudah-mudahan beubeureukat di mandum, beujroh, beudiet, bék tameudawa dakwi. Masalah kebanyakan partai, itu masalahnya keadilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.